mizo idola chuanin kadu ber mai ZOMUANSANGA hinia mizo idola tun idola hi chuanin aposilia mele a omdan le chuanin I athla kalpuidan anal hi katia a opoinal katia chuanin hla te pawh thlang thiam katia keima chuanin hei kadua ZOMUANSANG hi ke chuanin kadu khop mai kumtluang atan tiaron sak phei chu atha katia chuanin hemi tuna an sakhi top 7 inti sek na ni ta chuan mi pui vote n2 tamber chuan round dot top 5 kai an kai le dona top 5 n2 tamber khanin top 5 kai don ania vote ni som hi pariat october sami som ni panga sondar thum thleng hun hon aniang ani dona chu hangin ke chuanin ZOMUANSANG hi kumtluang atan ti hlaron sakhi ilongai thlabe chin re to ana le mai ilongai thlango anal ngang mai ke chung kadu khop mai a o hi chu anal katingang mai a o hi chu asial ani a o hi adang dai dau bi ki katia emi anin ti siakna hi chuanin a o hi nal kati keima chuan mo nang ni chuan engting in lo ngai ti chuan ka hrelawa ke chuan a o hi nal katia ama o ani do ngei mai em liang gan so le longa in ngai thak lai takin karon pochak longa ama tuna aron ahla ron than le ahla ron sak le amel le hiani a o ne hian mo mi a khoi thai khop mai ta ta po chuak rum rum alom le Allah thai ni dan hi athin longa tur na ve ngang mai ni aniang thian longa
la thu karon thei thau na chungin hepai te chu aron lar thawang ron lar don thau thau amai na bai tang tang ai lo ni kha chuanin ron lar don ni ole kha jong khani se